Ndifaka nje i-measurement. Ya, ndifuna bazanohlamba noko intliziyo. Ndifuna nithambe, makholwa, nazani into yoba ningabantwana bomzi omnye. Ndifuna nje ukwenza loo nto, makholwa. Nokuba uSathane bezama into yokubana hlulahlule, kodwa ndifuna niqiniseke namhlanje into yokuba ithi noba amadoda amakhulu athetha ethethiswa nguMoya kaThixo, nina nibe nizazi into yokuba ningabakaThixo. Amen. Kuze umzana azazi uba ingowakhe. Amen. Bayibonke, bazalwane. Bayibonke, makholwa. Hayi, makholwa, sizeloo nto. Hayi, amen. Sizokwenza into yokuba masimamele uThixo ethetha. Ya, hayi, sizomamela uThixo ethetha, makholwa. Ya, hayi, ndizama ukuthi, makholwa, ndifuna noko into yokuba iintliziyo zenu zixole, ma. Ya, zingabi nathuku. Ya, zingabi namona. Ya, zibe ntle, bazalwane, komnye komnye umzalwane. Amen. Amen. Ya, ukuze zilungele zonke izinto uThixo azawuthi azithethe kule ndawo. Nibe nibahle, bazalwane. Hayi, bazalwane, funeka kaloku sizoguquka. Sizoguqukela uThixo. Asiguqukele mzalwane. Hayi, awuguquki emzalwaneni thina. Xa ukholwa awuguquki emzalwaneni, uguqukela kuThixo. Lulamele ilizwe lakhe. Zandizoguqulana, makholwa. Funeka siqiniseke ngale nto. Amen. Uba kukho mzalwane uzoguqula omnye omnye umzalwane. Amen. UThixo lo ozoguqula zithile. Amen. Awu, entliziyo zethu. Sesathi mzalwane lisembekweni. Sathi ithetha kaThixo intliziyo. Awukwazi ukuxoka kuThixo. Noba ungayithetha le nto ngomlomo, kodwa kuba yena uThixo engajongi kule nto uyithethayo, ujonga kule nto isentliziyweni. Ithi iBhayibhile ezazi uYesu iintliziyo zabo wabaphendula. Bawangani? Bayazazi iintliziyo zabo, makholwa. Amen. Akhange ajonge into ethethwa ngabaFarasi abaphenduli, kodwa uqwalasele iintliziyo zabo zithetha ntoni, wabuya waphendula loo nto. Amen. Language kaThixo yintliziyo. Bamqhatha uThixo. Basiqhatha thina abakhona, thina basiqhatha, kodwa siyayazi into yokuba naxa umzalwane okanye umntu yabona apha ezilalini xa kubaswa, xa kuthiwa umbona, uyakwazi uba umntu athathe umbona awutyele ezingubeni, kodwa asizuyazi loo nto. Kodwa xa kusayo izawumpha kodwa hayi mani, bona utyiwa tyiwumba abazana uzawuwa tatufile uzawumba sawubonakala bokutye bona bakutye ngona sizawukwazi noba ungazithathwa ngoku. Ewe. Hayi bazalwane, bazehliziyo. Hayi bazalwane, ndimiswa kunithanda mani. Ndimiswa kukunithanda, makholwa. Ayikho enye into endimisa phambi kwenu ngaphandle kokuba ndiyanithini? Ndiyanithanda. Hayi bazalwane. Afuna othetha ngesiGrika. Nokomzalwane hayi ubhizi ngesiGrika. Awuqonda ngalo mzalwane abathanda abazalwane. Yena ngoba mzalwane uthetha isiGrika. Kodwa ubhizi ngesiGrika. Kodwa ndizama ukuthi, bazalwane, asizanga ngowethu asanga wethu kulunga. Ya, uthi uPawulos musani ukuba zingoni ngontoni ngokunokwenu. Kodwa ndifuna unichazela le nto, makhona, into yokuba nina niziswa ingqondi, kodwa anizongqondi ngokunokwenu. Ningayibudi, awuzenzi ingqondi. Yabazana, xa umzalwane ethetha bafuneka aqiniseke into yokuba uthetha kubazalwana abaziingqondi. Amen. Thetha iziyatheni, kodwa funeka uqiniseke into yokuba sizingqondi nje, asizongqondi ngokunokwethu. Amen. Bayizukise, makhona mzalikhali ezwana asityile nkosahluthi hayi wabambiswa ke tana, kodwa ke noko nasisoka na. Hayi, bazazama ukuthi mandiyanitha.